Tere! Mina olen Ilvi Jõe-Cannon Ameerikast immigratsiooni kaudu jõudsime lõpuks sinna. Ma tahan öelda, et minu perelugu on ka siin ühes raamatus, mida ma väga soovitan, ma ei tea, võib-olla see on inglise keeles, aga siin on see tegu on raamatuga, kus on Eesti naiste elulood teise maailmasõja ajal ja okupatsiooni ajal Eestis. Nii et sinna kuulub siis need põgenemine, need küüditamised ja muidugi ka need naised, kes olid Eestis paigal ja elasid selle nõukogude aega, kuni see taasiseseisvumiseni välja. Nii et ma väga soovitan eriti teie tuttavatele sõpradele välismaal seda pakkuda, et tutvuda selle looga. Nüüd, õige, sorry. Hej, jag heter Ilvi Jõe-Cannon och jag kommer från USA eller som slut av den här emigreringsprocessen så hamnade vi där i USA med min familj. Och det som jag vill varmt rekommendera för är den här boken som bland annat innehåller också historierna om min familj. Men i första hand också historier av estniska kvinnor under andra världskriget. I samband med att man flydde härifrån, historier av dem som blev deporterade, historier av estniska kvinnor som blev kvar här i ockuperade Estland. Så den boken vill jag varmt rekommendera. Ja selles raamatus on siis ka minu ema põgenemise, meie pere põgenemise lugu ja siin on ka kahe naise lugu, kes põgenes ka Rootsi. Nüüd meie lugu algas nüüd 1944. aasta augustikuus, kui meie olime maapaos Viljandimaal, vanaema talus, Kõu vallas. Ja isa tuli, mehed olid nagu, kõik olid ju see vastupanuga seotud ja tema tuli sealt läbi augustis ja ütles emale, et mine lastega Soome, sest meie ei jõua neid Vene vägesi, Punaarmeed, nad tulevad tagasi. Ja siis oligi nii, et kohe pakkisime oma asjad kokku ja läksime Võhma rongijaama. Och som sagt så den här boken innehåller också min mors historia plus historien av två kvinnor som gick till Sverige. Och det började i augusti 1944. Då, sommaren 44, var vi hos farmor i Viljandi-trakten i Gå kommunen där. Och i augusti då kom pappan dit och sa till min mamma att du och barnen ska till Finland för att vi orkar inte, vi har inte tillräckligt med resurser för att hålla tillbaka den röda armén och de kommer tillbaka och därför började vi omedelbart packa. Ja saime siis rongiga Tallinna ja hiljem selgus, et see oli viimane rong, et tõmmati rööpad üles, kuna sealt rünnak oli tulemas sealt lõuna poolt. Tallinnas olime ema täditütri juures mõned nädalad, selgus, et Soome ei ole mõtet minna, et seal oli see leping, et antakse meid välja jälle tagasi ja siis üritasime saada laevale Saksamaale. Emal õnnestus. Öeldi, et homme läheb laev ja olime jälle kiiresti sadamas. Ja see oli kuskil septembri algul. Ema ei mäleta täpset kuupäeva. Och
Därifrån åkte vi med tåg. Tåget gick från Vuhma och senare visade det sig att det var sista tåget från Viljandi-trakten till Tallinn och att man tog upp de här rälserna och det gick inga tåg senare därifrån. Vi kom till Tallinn och bodde i 2 veckors tid ungefär hos mammas kusin. Och det visade sig att det är ingen mening att ta sig till Finland för att finnarna gav ut krigsflyktingar. Och sen så hörde vi att någon gång i början av september så ska det gå en båt till Tyskland. Ja siis võttis 3-4 päeva jõudsime Saksamaale sinna sadamasse ja ema oli ju 4 lapsega. Minu vend oli kõige vanem, tema oli 13. Tema kandis seda kohvrit toiduga. Mina olin 6-aastane. Mina pidin siis, kui me hakkasime sealt edasi liikuma, sealt Saksamaalt, Kopenhaagenist. Meil oli, isal oli üks sugulane, kes oli abiellunud Balti sakslasega. Ja kui Hitler kutsus sakslased kodu sügisel 1939, siis nemad läksid Saksamaale. Muidugi kirjavahetus oli, me teadsime, kus ta oli. Ja siis oligi Oberstdorf seal edelaosas Saksamaal, et jõuda sealt Kirdlaosast läbi Saksamaal sinna edelaosasse hakkasime minema jala. Mul 2 väikest õde käivad peale seda. Och det tog 3-4 dagar att komma fram till Tyskland. Och min mamma hade ju 4 barn. Min bror var 13 år och han hade en stor resväska som han bar på med maten i väskan. Och jag själv var 6 år och då anlände vi där i Kopenhagen plus 2 yngre systrar också. Och en släkting till min pappa hade tidigare gift sig med en balttysk. Och 39 när Hitler kallade balttyskarna tillbaka så släktingen till pappan tillsammans med sin fru hade då gått tillbaka till Tyskland. Och vi hade brevväxling så vi visste att de bodde i Oberstdorf. Att dit var vi på väg. Mm-hmm. Nii me siis läksime, liitlased ju pommitasid peaaegu igaüht Saksamaal ja rongid tihti ei liikunud, rööpad olid katki löödud ja me pidime jala minema ja nii edasi. Võttis meil ikka üle nädala, et jõuda siis sinna Oberstdorfi. Emal oli 4 lapsega, mu vend, kes oli 13, kandis ta toidukohvrit, mina oma õlgadel, ma olin 6-aastane, pidin ema talvemantlit kandma õlgadel, et kui me öösel kuskil puhkasime, siis selle mantli panime maha ja me 3 väikest last siis magasime seal peal. Ja siis mu õde, kes oli 4-aastane ja kõige väiksem oli 1-aastane, et tema oli titt, imik ja ema kandis seda. Nii et see 4-aastane pidi ainult omal jõul kõndima meiega koos. Och de allierade bombade ju Tyskland hela tiden och därför var det svårt att ta sig fram eller vidare någonstans. Och tågen både gick och gick inte. Och mamma var med alla sina 4 barn och äldsta brodern som bar på resväskan. Jag var 6 år och mitt uppdrag var att bära mammas vinterkappa på mina axlar. För att när vi låg och sov över natten någonstans så var barnen på mammas vinterkappa. De fick ligga där. Och yngre systern som var 4 år, hon fick helt på egen hand ta sig fram för att yngsta systern var 1 år och mamma fick ju bära henne. Så det tog över en vecka att ta sig fram till Oberstdorf.
Ja siis muidugi, kui jõudsime sinna selle sugulase juurde majja, koputasime ukse peale, et nemad ei teadnud meid oodata, et selgus, et neil oli ainult üks pööningul, üks väike tuba ja neil polnud ruumi meie jaoks. Och sen hade vi ju inte kunnat informera släkten i förväg att vi är på väg och att vi kommer dit. Vi bara knackade på dörren och då visade det sig att de hade bara ett ledigt rum uppe på vinden och att de hade inte riktigt rum för oss där. Ja siis see majaomanik aitas meid, et kuulis, et seal oli üks koht seal Neresheimis, kus põgenikke võetakse vastu ja et me peame sinna minema. No siis jälle hakkasime minema läbi need pommitamisi ja jõudsime ikka Neresheimi ka ja see oli kuskil septembri keskel. Och sen så ägaren av huset där de bodde hade hört att det finns ett flyktingcentrum inte långt därifrån i Nerensheim. Så började vi ta oss vidare och det tog flera dagar att komma fram dit till Neresheim. Ja Neresheimis oli üks tööstus, kus tehti sõjaväemundreid ja seal oli ka siis sealt Saksa okupeeritud maadelt toodud töölisi ja võeti vastu ka mõned põgenikud. Meie olime esimesed eestlased ja siis tuli veel kuskil üks dosin eestlasi aja jooksul sinna juurde ja seal linnas Neresheimis oli klooster, Benediktiin klooster, munkad ja tänu nendele me olime terve talv seal ja meil oli siis süüa said jagatud ja need töölistele ka mõne võrra. Nii et me ei nälginud surnuks, kuigi oli nälg olemas ja talvel. Och där i Neresheim så fanns ett industriföretag där de tillverkade uniformer för tyska armén. Och vi var de första esterna som kom dit. Annars fanns det folk från lite överallt av Tyskland ockuperade länder. Och där i stan fanns också ett benediktinerkloster. Så tack vare detta, tack vare det att de här munkarna fanns i klostret så fick vi vistas där över vintern. Och vi fick mat så att vi inte, liksom, trots att det var svårt med maten och vi upplevde inte någon svält direkt. Ja siis talvel hilja sügisel mu vend, temal tuli pimesoole põletik ja muidugi ei olnud ju arstiabi oli väga kehv, aga emale õnnestus. Tänu selle ema oskas saksa keelt, oli õppinud lapsena koolis saksa keelt. Emale õnnestus veenda ühte kirurgi, kes lõikas ja mu vend jäi ellu. Ja talvel hiljem mu õel oli kopsupõletik ja tema peaaegu suri, aga see on teine lugu, kuidas tema ellu jäi. Och sen så på vintern där så fick min bror en appendixinflammation och det var ju väldigt svårt med all sorts medicinsk hjälp och tack vare det att min mamma kunde tyska så lyckades hon övertyga en kirurg som opererade brorsan. Och tack vare detta så överlevde han det. Och sen så lilla systern, hon fick lunginflammation. Så det var också liksom komplicerat. Ja siis kevadel 1945 aprillikuul seal hakati evakueerima neid läbi sealt kloostrist läbi neid saksa sõdureid, kes oli haavatud ja siis komandant seal ütles, et kõik peavad siit edasi minema ja ütlesid, et ameeriklased tulevad. Ema ütles, et kes siis tuleb? Ja ütles, et ameeriklased tulevad. Hästi, nemad jooksid eest ära, aga meie ootasime ju ameeriklasi. Ja siis oligi, ma mäletan nii hästi, kui nad sealt tulid oma suurte veomasinatega ja viskasid meile
kommi ja nätsu sealt tagant kastist. Me lapsed olime tee ääres, ootasime, nad läksid mööda teed. See oli maikuul algul, aprilli lõpus. Det var då i slutet av april eller början av maj 1945 då vi fick veta att alla ska evakueras. Det var tyska soldater som skulle evakueras därifrån och alla andra också. Och kommandanten i det här klostret sa att alla ska härifrån. Och då undrade vi vilka som ska komma. Och det var då amerikanska armén. Och jag minns så väl, vi väntade ju på dem också, hur de kastade ut från sina lastbilar all sorts godis. Vi stod där på vägkanterna och tittade på deras militärfordon och de kastade då godis ut därifrån. Nii et kui sõda lõppes 8. mail 1945, meie olime Neresheimis ja see oli siis Ameerika tsoon. Et see tänu sellele nad väga ruttu organiseerisid edasi nende põgenike ja meid viidi ühte laagrisse, Wasseralfingen oli ja see olid barakid ja see oli jälle üks tööstuse linn, kus oli toodud välismaalt töölisi, nagu me teame Saksamaal need vabrikutesse ja pooled barakid olid tühjad ja teisel pool oli veel poolakaid, kes ei saanud tagasi minna või repatruerida. Ja. Och sen så när kriget slutade den 8 maj 1945 då var vi i Neresheim och vi befann oss i den amerikanska zonen och amerikanerna lyckades då väldigt snabbt organisera livet därifrån och livet där och vi hamnade i Wasseralfingen, en liten stad där det också fanns industrier och baracker dit man tagit arbetare för den här industrin med polacker och så vidare. En del av barackerna var tomma också. Ja seal me olime siis terve suvi, kui need Ameerika okupatsiooniväed seal organiseerisid siis seal oma piirkonnas neid põgenike laagreid. Ja oligi niimoodi, et 11. oktoobril avati eestlastele põgenike laager Geislingenis, Geislingen am Steige 11. oktoobril ja meid viidi siis sinna. Och där blev vi för sommaren 1945 och då organiserade man snabbt olika krigsflyktingsläger och för flyktingarna från Estland öppnades flyktingslägret i Geislingen den 11. oktober 1945. Ja siis ma mäletan, mu noore mõde küsis kord ema käest, et et kui see sõda oli lõppenud ja me olime nendes Wasseralfingen ja Geislinges, et kuidas sa teadsid, kuhu minna? Ja ema ütles, ei, ma ei teadnud midagi. Veomasin tõmbas ette, meid laaditi peale ja läksime. Och så minns jag också att min yngre syster frågade en gång min mamma att hur visste du eller hur kunde du, vart ska vi ta oss eller vart ska vi gå? Och mamma svarade att nej, inte visste jag någonting. Utan det var då nästa lastbil som kördes fram och folk klev ombord och det var bara så som det gick. Nii, et need lugu, kõik detailid, see on siin raamatus ja siis väga soovitan lähemalt tutvuda selle põgenemise looga. Och med detaljer och hela den här historien finns som sagt med här i boken och jag rekommenderar varmt att läsa mer om flykten från Estland.